Inferno bung rukna Ziaktu Toni Rãlte Ahmangaih-i Thomre chung ero ari lem lo anri ta nuai nuaya silai apuak le chhuai pakhat a au tuar bawk atulam silai nge puak an she bawk si lo ram cha thom aron hnai le a mi pahlau thaba rak tuar ari le a ma se chu arak thom chu a hlata tial tiala ram cha chuan apu bauta ani mai the an chuan a motora chuan mi pakhat ron lutin an kut phuar na chu aron zai chat mol mola phel an han ni ta ka chuan an mi tuam na po chuan hlip thlanga la an lungphu ero rang takani an han hoi kwala leya mi pahni an lo tludun riala an thi to ti an landan a hriat Ephraim le a hote chuan an ma ni rubo tu te mi pariat zet chu an lo hnung khir mol mola tu man engma an soilo Amanda chuan silai le ko wa chungin ama hnai ber tu chu amela khoya nge ka naute ati vot raya chupa chuan ham hai zetin ka shemya alo ati ba naka Amanda thinrim in sum zo to lo chuan a chilai kom chuan a beka chubura atlu nok mai naute kha khoya nge omta kang tlan bau puina mana ommya silo Isabella chuan apasal Emmanuela awa murwal chuan rang takapanin remruat kanaute ati hliam anin kwa vong mai ima pon bela dul thep ta vek amu chuan thil omzia hai bik lawa thutam soina hun alani boxi lo bela chuan Amanda chumelin ifapa kha nute ka pechina sin ati sepa Amanda aching sok Ephraim chuan an phuar hlom ho chu kalhwalin keini hi ZCP kan ni a mi bote hi kan ruk bau anga tlangbum intuma engpol nge in ni a engwanga hengmi te kher hi rubo nge in ni ati chum muka tu man chan tum om an lan lo awangin an zinga palian ber mai chu acham thaunoka inka antir dan chu kan thiamalom shwaya hengmi te hi kan kem lama kan shwai mai anga yang an mani wanga kan mingchiat na hi thai bawa chule Amanda chu apoyem ti in Amanda avamela Sarkar hnuaya ka thok to lawa khalam chu Emmanuel atenen inin biak rem na ani mai Amanda chuan ati a ima chuan tuna hian team angin ka kalbik lawa inti dan ta na ni mai e buaina ka nei lo alo ti mi a Ephraim abungut ma se kanaute omna an soi ma chu in shwai don lawania Amanda chuan ati a Paliana khan an kalbo puito khonge an kalpui don ka shelo alo ti nguta Amanda ayin se ru khop mai tunge tu in nge shwai ati fiak chaka Abigail ti cha kan sha khoya omnge ani kan shebik lo Paliana chuan atile a ole nangni hi sarkar roi in ni tro achiangem Amanda chuan ati fiak ka Paliana bulading chuan nilo sarkar an nilo ma se tir tu kan nei ama chu tunge kan shelo alo ti wata hei hi chu dot po ani kher lo mai the anni ho mai hi chuan tunge afong wan tu hi an shi hau lawang chhor anni ve ringotania an sia tur chen chu aril lem lo viawang Amanda pon a she thiam nge zo na dang anei to lo Abigail ti ming ero athin lung achiang viaw afa paru bo tu chu meichia thau ani a ala shiat ngai lo ni ma se meichenaran chu ani lawang ti aring Ephraim ten an mi man te an shwai shana changa reivak lawa police department lam an ron thleng ve chapa ma se an hoi hai viaw rubo tu te mel mu tur om talo chu ruang pahni la kha an sing hoi man to boxi inspector nun puya chuan Amanda chu kokin mimal anga ikala wang hian man thei ini ti in siang chumo ho tu te thu ngak man lo khopa ikal chakhi apoi thei mai thei ania an tingota Amanda anui hak Sarkar ui sathiam kani to lave ka du dana che turin zalen na ka nei bok ati ngata khoya nge hengmi te robo tu te chu nun puya za zel chuan ati a an tlan bo alo ti mak ti vak ngai na om hek lo le mi bo te chu phur ho in chulai mun chu an chhuah chanta a ima din mun ero ader thong mai the ho tu te thu ngak man lawa Amanda ruala chet ve awang khan ma se poi ti na anei lo anu pui du tak amulet to a suspend ma se poi ati therte lo
an department job rutak po chu kalsan tlak ni ina sheveto aril rukil khata ero zo na a omruna bela chuan nawa chiat nge an rubo ve ti chu ma che ain ngei to aboi tak tak ma in bela chuan naw ka chiata chuan amanda fa pa kha ka kuta an ron da ta a ka hmangai man lu tu ka sin a ming po mal sompe ka ti in ka phua ka muli angim le ati chuai ra ya ima thin ur chu a sen chon chon mai rubo lo se bela hian naw a chiat kher lawang ngak lel tak an lo thlir dun ve an fa lo piang tur chu leilunga tham ralta he ruam man ten om tak siamtu hi mai chana mua a fa thi sen mar man rul le tura vo acha kher mai an je chauzel mayang chumo zirsang apo an zalen tak wange a hliam po azia sotina sha a anu pui mu hlan angak lel tak zetani tin tum het tak anei bawk hetiang thil ti tu abul tum tu hi tunge ti sha chhuah tum nge ngei don chu chu aril ru in a in tiam mol mol mai helpol mi le sa ani lo na chungin sarkar thil ti dan dik lote dawa social ve chen ani wang chawa ruk bau ni in a in sha chu bak chuan lam tur dang a shelo nge anu pui hi helpol a lawin nam hnui ru ve reng jok ni ang chu angai to na chuan aron ti har jok mai kimi angai to a lecturer ani a ani tin hun man da na shevek tu te nge a hmuwa a biak chin po asia kimi chu aring hlel phal lo helpol ani theilul lawang station lama an lut ho diala an sung te cheu an biak nuwa an lo lam hun tur an lo ngak ta thapa zalen boruak an han hi vele ta chu omdan te pon thiam lo lek lek hial an borei ve bokani bela te ero imanen an hotlang hal soitur an nga nu pa ve ngutin arin om judi pasal ngura aron lang ma sabera apor fap mai anu pui baw chang khan ngei tuan aseng na sa in anu pui angai to awang ringot pon ashisel na atlaniam le ani in nei lim chau an lani bok nen dik tak chuan ril ru chu a sheum du ve via wang an hani in hmu chu anin ko awong wonga midang te chuan hmu nom ti takin an lo thlir thapa anin zui chwa don lai vel din di te te no pa le lomsa nga te no pa po an ron thleng ve ta zata karlawa kimile dingi ti an ron lang bok limwangin mittuya luanga an rinuai nuai mai police lampon an lo clear vel mai mai an lompui tak takem ti ero an mani kan ni lo awangin kan soi theilo naw te phe chu apa ko in atap zoi zoya apa in duat takin lo chul heu hewa naw te chuan pa usang pe chu atang tak takem ni ati tham chiaka lomsang a chuan she mel zetin o apoi ka ti khop mai naute ati supa nguri amel zo bok nguri la in chong hun alo she chat chat bok si kanaute I ho photang o ina hemi chungchang chu kan soidon nia I ute pon an lo ngak lel to angche ati siam siama abo pui te ho chu vamil kwalin hey ka fanu in lo en kulin naute ti taka anau chi a in lo do thein in lo she thiama kan lom tak zetani kan kal photange kan le in mule pho tu ra nga yang o ti in anuya anni po chuan an ron nui let ve a an chuak zuita judi le ngura po an chuak fela zirsang atele di rose te chu anin din chila di rose hian zirsang a kha in kol na sat deu bi ka wangin ngainat po anin ngaina zwala zirsang a chuan lom thu asoi mol mol mai kimi pon alo pui ve boka di te te no pa po chuan ani he jong me chom chun ti taka anu te cham lawa chutia in lawin enkol thei chu alom om lu tuke lo thazel ro anti ve luama di rose te an chuak fela rosang puele zirsang chu anin din chila idam chian vele kan dora cho kan e ho ngei turani rosang puya chuan ati a zirsang po chuan te lule kan ron kal nge nge yang alo ti ve boka annu pui te ve ve po in rual thokat an ni boka an palia chuan an hmu nom khop mai an mel thasi police te pon an hmu do ngang mai an palia chuan an chuak hauta a in hmu khom le hun tur le chanchin in shil ton tura in cha chung zelin anin thlaliam ta a kan amanda ero abigail zong turin a chuak le ta pau chu ania samala kha a hnek dewa wang khan amuzoi reng si
Amanda chuan aril ru thlakin sama chu in lama hon puya han enkol dam te te a ebi omna zo atum ta zo ka pong zon ringot chu dikin a shabik lawani afa patan chuan khovel pu afang chuak thei em emang apa chalawanga athil ton zo zai chu oi harsa ati hial jok sama in thlak danglam chak lutuk le ama hnaya a thluak su tu thluak that tur zia angai to a el tur hi namnul mai chi ni in a shelo ma se Amanda ani chung chuan tu ma hlo anei hau lo thung afa patan game a khel don miawa farmhouse chung chu thinrim in hial thomin a khat ani ber an ruam honna atlol ta ka chuan anin pu mo to na anin kok sok sok mai an zinga mei chom chun ero angoi rana amit meng thim raya chuan enghel engemotak anei ti ero alang Amanda nen anin machon hun athleng tak tak don ta ti a hailawa apur ralin a hupur ruve thau mai puthana ruam man angkhan kalila he thil hi athleng lawang mi ruk bawka achul na kha om lo bokani mual phole mi pui thin rim ma chon chi akan ma bak ta purwa ta chuan atiram muk muka ameng chen room bok ma se kan mi chorte kha an tlan bo ni lom ni mi puin engma an shelo tura nga yang pumoya chuan lo te zoi chupa purwa ta chuan ophiar chong chongin mola an tlan bo tak tak iring em ni hel hovin an labo ti alang rengalom tlan bo se atoi mi ber hian min ron be pop to ang ati tuar tuara chong kampo an du tui lo sot khop mai pumoya po chuan purwa ta thin rim em awangin o ka nei le talem lo hel ho hian aram an ron lak le ma nge ya kan me mi hi hun to viawani puzira chuan ati chuar chuara ani hi chu bazai dam ve tak kha ania a o ka po adam thup mai an shwai tu pa ber kan chhuale ta boxia kong aping tlat ruat fel hian engwanga hetiaron in pivengut nge mo ani don ni an shwai tu ani lautela apuzon hian a shechiang viau si pumwana chuan lauti a puthanga chuan DGP dingliana wang vekalom thu anei chi a kan thu hla angai chang thadu der box si lo poi takani ma se beidong lawang u mi pui tam jok hi kan lama chang an ni thichen chuan a du lo tu hi atam jok helpol hi an mi chep to ang alo ti ve boka klemin an thinrim na le an ipik na po azia ta deve an mani le mani chu be sein anin siam sakton ani ber mai an ni ho hi zoram khovelin an sia chwa vai chuan zoram kalphung adang lamdor don si a purwa ta chuan ebi chu melin khoya nge naute chu ida ati ta daya ebi alo in ngei to atuya talangin chutia aron ti thut chu aphude udora in thing harvatin ka chian chatak bula a ome ati sapa a that chu tuna chuan Amanda hian ave to don chania ifim kurvia wanga yang Amanda mang hian thilti dan kong ala omdon helpol tenen anin thurwala ama achang hian mandan an nge yang purwa ta chuan ati char chara ebi po abungat ngat mai kimi chuan apasal hiam chu silfai sakin abepa siam siama zirsanga chuan alo thlir le veng veng chen nui chungin ka hmu nom viawani mo kimi chuan ati sepa zirsanga athohok ka ngai to em chi ani itel lo chuan ni arei du khop mai ati hmuta abianga chul pa in naktu ka I moi mul kan ja tang tikha chuan rambo ini du mel top ti ina mil kiawa zirsanga chu abu hmuta kanupui thu ang jelin le ati a inje thiam ton takin anin nu isaka tuna chuan zirsang liana le kimite khovel aparvul le theita duat pui mumia lo chia ni tin le zantin hun man shi omzia kha lo nai te ka fop chak to lu tuk che anu pui po nai pa in rosang puya chuan ati chupa dingi chuan khik sak pa in ke chu kamutui theilu tu ka sin ati ela room shui chungin rosang puya chuan a fopa adu tho tel tela khuma chuan an tluduna anin le thal thiak thiak mai thom dim angai lo boka rosang puya thlak lel ber hun chu athleng le ta sama hey harte I harem Amanda chuan sama chu asoi nok noka a room chu a chu aringot a har du lo luini in a sia a har nge turani sama chung te hne na ti boiri lo turle sama omdan zong zong te chu asoya an lo che thiam viau mai
mipa ngai chungkwa an ni boka samapa phei chu samalaka athin rim viau ama fapa nge rubodu khopa aril ru adang lam chu azil nge po atumani puan huin samamai chu ashuk saka ahnik na kha abiang adukba ka avung deu bura tui votina de sakbok sama chu aron mengta a ameng fia viau mai khonge ka ati supa ina mule kashwai hole che ani hi achan chu ka fa pakol tu na min shil don wangin amanda chuan alo ti ngal zat sama chu anui hoka chu ka fa pa ni lo I fa pa chu ila mulawani mo avalom ve ati khera amanda in sum zo lo chep ma se kutlak le em chu ti in in sum ta zoka Abigail na ka shedu Samson fia kelkol hian ati ta a kashelo Abigail po ka shengai lo sama chu adu a ina chong ma chu tak chu amanda lo chik ani si itlang wal lai changin dot isoi ve thiam lo ka ti chin kha soi mai te ti chuan ka fapa ka mu ve le in chen na le kha kan ti felang ati a kashelo tak tak a na a chen na mun kashelo kanin mu chuan mun danga kanin mu chen ati ta a hei zong dot ani mel lo ni sama hian bi chen na mun a shitlat lawani khol ro tu na sama phone pek pa in amanda chuan ati a sama chuan namnul tum zetin engwangin mo ati ho a biak dan tur ka suyanga ibia ang achiangem itinge yang Samson amanda chuan in sum tak chungin ati a she zetin sama chuan a phone chu abana lokin amanda chuan ati le phota ama chuan ono hotel vabia in naktuk chanudar ni atan room number 056 kalau hawe ti in abiak zoa samabula chuan in mu idu thule in mu na mun tur ichoyanga atok o atifia ka sama chu aner sok ebi number chu adail ta a aring ral rala aring zodon lek ti in aron lata a ebi boyna ka to ka in mu ka du naktuk chanudar nia ono hotel room number 056 a kalau nga kangche ati zungzunga ebi chongle ma in amanda in a off le mia nangle ke kan kalang abi in he thuru khi asya ni chuan sama nalwa lovin ka che ang ishe thiamem ati vot raya sama pon amanda mit meng thim rai chu ashe thiam nge abunghut mai sama hi aniam chan veta em ni le naute chu ain sut hliam hliama amit tui aluang yai ngai bok ahmangai em achung kwa ti lawa atana miluber sangpuya chu jelrun thima a tlat si chutakara helpol zinga akulataya changchin alawni ru reng bok in nei po anin nei theidon talawa ngain alungai tak zetani nguri de pon hannem wak ngai na an shebik lo lomsanga chuan duatte in sum sham ro o sangpuya poron chuak ve thei chep to ang in rin nia inunen in zukan ve don nia ani pon angai ngotang che alaka thinrim mya su o mipa ani a ati tur dik tak ati ani mai ati chara ngori po chuan ni naute ipa soi angkhan ama dem zongin chongche lo sha mangche aril ru a shom ve don te ania ti in afanu samchu achol hewa afanu duat lai chu alaina tak zetani rei tak abo nuwa aron zalena ma se abialpa lungina tang bok chi alanau pang ve bok chia atan chuan aol sam hau lawangle zavi zo icha em tuanga ori chu hlatak atanga ronri chuak ni in asia ameng diara nai taka ama mel tu tuanga chu han muta a atha amwang sot mai tuanga chuan a jacketin atak sarwak vek chu alo khua ahan in beng kang do na alu haibura aluak achuak lebok tuanga chuan alo pui wata ahan hoi chuan an pia kor kama mirwang lo le reng chu awamuta a makti zeta tuanga melin atak sa su awahim ve ati a asoi omzia lo shethiam ngalin ramsa ini lo ka ti kha ani choi khoi lo alo tiwat zawi po hlim sot mai mishing sa ai lo ringot po alo mania he naw vandwai chungchuang lu tukhi chu an han in thing hara tuanga kor chu ha in a jacket chuan a hnuai lama tuama
kem lampanin an kaldun ta cheta utluang kadam theyangem ati ta thut tluang apo ham hai deu ma se rang taka in siam tha in Ephraim khan damdoi acha tur thu asoi nge yelom ring to pang ati ta a zovi mit menga phurna lo lang po alang sar sot le ma se dam len thei lo ta ila ti in ameng hnual le nga la tluanga chuan kwa vatin kapoi salo engmi po ni ro ka en ko lang che zovi ka hmangai che alom nai che chota melin atidam thlupa I chung ten min hlau do na sin angai tuan a hmang na sa vele ti alang reng mai kan pahnih chawin ram hnuaya kan kho samai do na lom engchen nge ZCP hi kan kaldon shiat ani lo bok nen alo ti diama zovi chuan hanti le vakdan a she to lo tluanga bula athla amuanga aha adam chen ti chu a she chiang viau thung ke man thlen chuan alo re chiapa kho chunga tamjok chu anin zar phar le to a ke ma chu tlem te an ni zovi chu in buan ngala thomno fai in belin tuna chuan azang tawa mai zan lama thil thleng ka chu ngai to lo sham sham adu ri ani Ephraim aron langa shwaya le ma puye ten an ron zui bok in ron ho theimo alom ome mi man lai kan neya kan boy dewatin ani ati ngal sot sota zovi pon she thiam takin alo bu khum ngat tuanga an chung chang so kan re langa yang kan se zol chua le top chuan kan omna kan puang zar lek fang ani dona an nun na la kher ero ka du chuang lo Ephraim chuan ati zungzunga ka she thiam lo khop mai ma se an mani tir tu te so zo chuak photila anom zel dan tur chu achiang mai long mo tluanga chuan lo ti a engma an la in zot lo shim shim kha ania an mi man te hi an vain pariat an ni a an chong mo hlom viau ma se engi mo tak shelo chuan an chwa du don lo ti she thiam lo tur khopa mol mang ero an ni lo adika dik chuan an veng chunga po heng mi te hi arova pol an ni ngai lem lo pani te phei hi chu kaushana in mang ve tak poisam mo na wang liaw liawa hetia in ruk bauna konga zuang lut ve an ni an sum don atlem shan lo bok nen uyom tham ve tak chu ani an ril ru po aboy ve viawin arin lo chuak ta po ni se an mani chortu te laka inven angai na chin aum to don thlata an ka an ang ti an shat phei chuan an thaddu mayang ti an ring thiam ve tho an din mun alak lo ang reng viau Ephraim le haute chu an valud le ta a an lo en chap he Ephraim hi an hmu voi khatna ani apalen le amel ami zawak lo awangin thlapol ani an ring ve tho mai Ephraim chuan a o thian khakin khaile chiante o nangni le ke ni hi in huat na chan tur nei lo kan ni amai ro chu kan lem changa zoram mi puibum na na mangtu cheu hi tu tenge an ni shiat kan du tlat mai a han ti te a intan engma lo thon tur om lo ania ma se in ka in an du miaw lo chuan kan in kol rei deuh don ti na ania ati a an lo tho hok lom an she thui lo na samai si a ma se an shat ang soi mai chu an tan chaber tur ni an shat awangin an zinga palian ber chuan kan she thui lo khop mai doctor mal so makha an ejenania ama kal tlang khan kan in dor chen ati ta a rin aya asoi ol samawang chuan Ephraim chuan aring hlel deuh nge amel vungvunga akhita suka karinge sarkar an in nam hnoi in ringem ati ta a pakhat chuan ka she thiam lo chu lam chu kan sha chun chu helpol hi an do hle ti ani mai aron ti a Ephraim abungut ani le he roman na hian engtin nge intel ve the an som chewem ni ati ta zela paliana chuan doctor muan puya som te vek kan ni e atam zo khi chuan poisa kan mamo wangin kan zom ve mai zo kani tin nun na in lak sak ti vel om lo boka ruk bau te ven kha kan na ani maya ati mulmula chu nangma ni in khang mi te kha in rubo lo ti na em ni tuanga chuan lo ti ve a pakhat chuan alu thin ngur pa in ai kan ruk bawan ni lo an ruk bau vek to nuwa aveng turin kan kal chau ke ni pon engwanga rubo nge an ni kan shibik lo alo ti vata Ephraim pon a oi vek miswal le rova mel an putlat lo ti hian chuak ta ula in poisa hmu tur zat in mu thawangem ati a ka shelo min pedu kherin ka ring lo kan din mun ader thong so tang
paliana chuan alo ti a ni in din mun mai ni lovin in chung te thlengin an din mun ader thong thei tlat ma se rem karwat sakang cheu kan tlan bo ti tamai ula tu man kan shwai cheu ti an soidon lo boka ma se kanom na mun hi a thoi tham hlek pon in soi lo thonganga kanin remem ti in a mil kwala an ngoi wang nuwa a thaviau takang pakhat chuan aron ti ta a midang pon an lo zom ve tliar paliana ber chuan ke chu aremani chuan injinga telve ka du ani chung le khat ka nei to chuang lawa ti hian min lalut mai ula atita a boruak are aduk mai di roswan ral khata tlang shing tup chu thlir vongin a chek le hlak chen amit thla a zirsang mel hlir lang chin chu adu lo ngoi azalen ngei takna a zirsang a khan a thinlung aru saklat si tu bula ma soingam lawa soingam tur po ani lo renga anaw duat em mampuela jela lo tang dai si a azalen na po chuan hlimna pete cham lo hle mai a thole haka amak lelpa min mangai tir lo sham ro o khongain mi du lai ani si ati sapa a ching wanga a hnunga ngoi renga lo ding anu di te omve ti renga shelo di te chuan leinat zeta a fanu mel vong chungin a ril ru in lalpa ka fanu chong chaina kha chan sak sham te ati a di ros nuna mi pa pahni chia an la om pakhat chuan muala liam to a pakhat ero dam reng ma se kimi pasal ani tlat si kan di ros zo chuan omi van duai zia hi chu o chonudar khat apel or ti in amanda le samate chuan ono hotel an panta a ven le en thak reng ani awangin sama chuan ebi biak le na huna nei lo le lama heti taka amanda achangna le anaute angai tua hian kha chen lo in ngai zonga in nei ta chu sama pon laina na chin anei lo thei bik lawa ani angin ni mai te se thudik po aron lang mayang ti in ril ro siam ve deu to ani ma se ebi laka inven angai to tur ero chuan a atinuam vak lo thung meiche pakhat kha atling ve miau si a alanun rong cheu le ngal amanda nen chuan anin betui tam manglo a mel athu takran renga biak ngam po ani vak lo ameng sen ram mai bok si anaw neina aliam te khan anti boy ve mi alo emmoni o ti turin anaw te chan chuak tur chuan chaktakin ma ala chhauta zel chu ani hi hotel an thlen chuan amanda chuan ebi chu abiak tir le a o ebi ka om der to o kan chet vat lo chuan amanda hian ato pathleng don nia ti in thlawar mel takin avabia a ebi chu an bum chuak zo angi mole film kur ve tho don boxi clear phot mayang thir lenin a hung hnan kara tang chuan anin mel vonga sangpuya chuan a he aliak zo zalo zeta nui chungin hetianga minron mu hi ka du vak lo chin ma se ka ngai boxi chi a ati supa naute ero amin le par to thung jel chunga amangai apasalatan alo chuang to chin a han mu meu chuan soitur reng a shelo chiawa ani e nguri pon suidun tur an nei ringin an pia dewa lo nga ka afanu chu leinat zetin a clear vong mai i bolai khan theito pin kalo tong trai pui ve chin chi achin dam taka ka mule che hi kalom tak zetani sangpui chuan ati le a helpol ini angti rin hi harsa ka ti engtika nge i chwa theyang beiche na mit meng nen naute na ti thunga sangpuyan achil alem khol ringot kalashi mailo sarkar lam hi chuan kandam chunga min khung hi a she in karing lawa ma che kan chian te hian min lak chwa dan kong chu an la ruwa man ro reng te ka sha ati zoi supa a hoi vat bok ma se gel tang tlan chuak in reng to anga kanin nei theidon lawachin no pangchha takin alo ti wata kong a om mayang naute thatakin lekha khalo zir photla min ngai to su o kanuam salu tu kania ba ka chanti anom ve boka nangma cha kha lawin ngai to ro o ti in ajel tang jok chuan a han hnem ve le chonga in kan hun atop le don tamai boxi naute chuan vo in tlaya zo chauka a mi bo ho te khan janja kan eidona telve theila anuam om ti in anuya
nuam dewin va mangru I hlim thei kha o kanaute sangpuya chuan lungchim zeta mel chungin ati a anin kalsan ta kong tluanin ngurin naute a betong zo talo nu ke chukal ve lo mai ka du ka chak lol lo di ro chuan khuma thu chungin ati a di te chuan a fanuril ru sha thiam takin tun chum chau chu in sang mar ro I thian ti an shil hai lu tukang ipa poron thleng chep tu ang intifyla lo in siam ro ti in afanu sama chuan a chul thuak thuaka in hnuaya achuk chana di ro chuan dar thalanga ama chuwa melin kawa mule don chu ania anu puinen an nui mel mu po katan dat na mai mai ani don si ma se nia judi ti an shil hai lu tuk palang di ros tun chum chau chu in ti chak ro o ti in amali ama in fuya purlo zeta thau chhuakin intify turin bedroom aluta a hei ang mi patam tak ama ngai zon chaka katnuk kara zirsang liana berkher anuna hanseng lu chu apoi chungchuang ber ome zirsang apo hian sha che akhongai vengo tinarin mi paril ruchia ani lawbok neng bela tenu pa po annau te wanga anlungai na te da tha in nal takin an in cheya bela hi zong anulat laya changa nal zei zoi kha ani boka hetia pasal ane nu po hian ama danglam na em shan lo choi to angkhan aizola anom pheitak nu phei chuan ima u maminen sumdon an khoi duna an dor po achangkan ba ka alun thin mep takani mamila sumdong thiam tak alo ni boka afa panen an nu fa e khopna na chu lalut ne tak ani ama mi a ani lo boka an remtivak lo chung anin hnuai bera afa panen anin dang ve a in puya anum tam ma jok ome lidia po nula tak ang chan ve a avun hang tak kha in me ta phian mai mami fa chu anu ai ma in akhoi tam jok ome army lam hian alunga len boka chumi line lamakal chu atum ru khop mai an chu ma in imanu chuan bela amanda fa pa hi an la jong mu theilo chu anyang mo amak ka ti e mai alo ti a ani don hi mu se ka du ngoi ke pon ka khoin ka kwale chak bela chuan alo ti ve wata amit thla in mal som pe ka mungal bok ima chuan ama amanda nge ina jong dona amu wat tura nga yang alo ti a amanda chu aring tok hle ani nge yang anwaya ala thore lo te lul nen taka ima hi shemna khapek ani ve a kumchan ve chung cha spen ni in enthak le vilzui ani don bokani alom da izok sarkar in kai shwaina ten omru taka zwan lu ve kha a she e mani amanda hnung kha zuin kal chuak vel top lo se chuan mi botele anu pui nge po hi a muli angem a shi hau lo chu wang chuan ho tu te thu ngai chang lawa a che chuak kha in chirna anei lo room kongka ari kau kawa amanda athauzok kong khar phena ading zui zata saman kongka chawa hongta a lawlut ro ati huta ke penri in zui ngal amanda chuan akong hnung lama aze silai chu aphor zal zala engthuman mo thlak nge ni nga ya ke pon hun tam ka nei lawanya mei chot liang ral hian ati a amanda po adin na hmuna changa pen chuakin ani nilavin ke hi ka man mo zo ka ni ati vot taraya an thang kama ebi a ok ti ama in a in sha chwa meu chuan amanda chuan atlan khal hne to lutuk amanda chilai ko phot chu ama chon ran mai ma se jam taka omhun ani lauti sha in nui sak chungin nangle ke hian soidun tur kan nei ka shi hau lo mai ati sapa kanau te ron shwaila thildang ilauti to zonga chuan kangai da mangche idu chuan sama po hi kalpui theyang amanda chuan ati fi aka chu inau te chu ka rubo anga inga yem ni min wangai ro pui ve ebi chuan ati hluaya amanda chuan khik sak pa in ka pasal nge iruk bautira tuna ikuta naute a umti ka sia abigail thil tam tak ka choi ve ngai lo hun ka nei hek lo tuna hian ka naute omna huna min shwai don ani a tha em ti pa ina nura ebi kut a chezok amanda chuan asilai a thlota a cher hnuaya a per pheida ile ngal samala aham hai atalangin aloding khong reng rengot mai chi ebin
Amanda pe ta tumlai takin Amanda a in herzoka on titi in ebi kong noya ava in rola ebi kutking ni chula in a her sakta ropa ebi arak tuar ala du tok mailaw akhupin ebi dula adawa ebi maya achau dom ta ngek mai ebi atlusop nia ya chezui tur a talaw Amanda mitmeng ning phat po zoi in adai le chanta a ahnuk thawa le kankal theye ati a asilai ero avachar le sham hotel lama thokten an mu chuan thil a fel lo ve theitlat sia corridora inzui phein ebi chu akal paide unok noka asira Amanda akal thung sama ero angoi run reng ringot Amanda karin ebi soina lama vungza tinan tan chuak ta a an tlan mek lain ebi chuan khola dunga oh Lucy engmo ati tuara Amanda po atlan zoi ta deu tim zeta Amanda melin ebi chuan now te abo ati tamaya Amanda a break tuar mai thinrim mai sen cheu chungin engtin nge ani the tu phiang chin in nge rubawa ati tuara ebi chuan jam mel zetin Lucy bula kada a chata ka enkol a in tiama ma se tun loka bong nu te petura ruma aluin now te chu alo om to lo hei hi chu engma ka she to lo ka mo phurna ani hek lo ati khur dat data Amanda chu chongpo chong thei to lo a in se ru cheu ringot anuk te lam lama ul anaw te afapa du tak chu tu chuan nge rubo tu te hne na changa rubo le ta ang engpo ni che an kidnap ani chuan nangman ron benge yang che eng thu le la po eng khol po dongla ama saberin min shil turani Lucy ina chuan phei photang Amanda chuan ati a an tlan le ta phot Amanda lu avahai mep ve o samala nap ang chau ani bok si ameng ve kul ringota chezor lu tuk mai a ding puite nu pa chuan lokala piang te chu nuisang chungin an lo welcome zela jirsang ati nu pa an thleng ma saberani di rose le anu le paten nu an ron dol bok chumini na chu customer po an la du lawa an chian char thar le an wa vai puite ne na lim tak le zalen taka hun man an du ani do kan sei puya chuan an chukwal papa naw te po anu ina kalpui ve a Judy te nu pa Bella te nu pa an ni boka di rose le naw te ti lo chu an limin an phur sar mai an ni pani ero ngai tuan in ang lo tak ni si in an lim na apon langa alanga chuan an nui ve takna a chungrila kaptu an nei miau si naw te chuan sangpuya bak engdang ma ngai tua theilo akhonga in angaya tuna te hian anjinga chuan omve se nuam ati ve don te lul nen ti in angai tuan alo kom le veng chen kandi rose ero ama taka chu jirsang liana taksa lian le amel pa tak te awang chuan chungrila atuiral ani ber ata ni thei ngai lo tur a khoi phak le lo phaka ra ve ngai lo tur awang chuan chungrila atap mek chu ani si a di te chuan afan om dan le ril ru chu asia thiam pui ve ka wangin aveng thong em a love line lama di rose bil zia le mi pa angai sak lo zia a hai si lo taka arini kha kan lo som ve lawa kan boya talangin kalau ngai tua chang to mi alo ro sang pu chuan ati lang langa Judy chuan nitak ma se an soi ka sha danin pona chuak ngai lawani ome apasal a in pek tu ka chang khan a room atum deu chot antia alo tiwata Bella chuan kom har angai ani chu awan duai ngut mai apasal la ti kha alo ni sia ma se ke min mul tu om tlat mule ruat fela hi ZCP shwai tu ani rin lo na lian tak ka nei tlat alo ti ve hlia ya min ron chan chwa la ya min rubo tu te shwai shang tu palian zet kha shwai tu ani ka ring ke chu kanvasial pui phak lavin thil hi akal thui ve ang reng sia jirsanga chuan alo ti ve mol mola kai kwang chu khe in anu pui thlenga ada saka lo mel reng tu di rose lam chu wa hoin kan di rose chu ram hnuai kha ingai de wem ni iwangui ve ati thum chaka di rose apuzok in thing harwatin ngai lave thil dang dei kalau ngai tu a ati ba nuaya Judy chuan ram hnuai chang khan idik to lo
engemaw vei nei ang chen kan ngai tha theiania ngai tu mel se thian alo ti ve boka nu fing fel tangang di te chuan afanu chu chan angai ti sha in englawania nimin kha apasal hual boral kumruk na chamania alungleng ve dewani don hi shethiam ru alo ti wata ramhnuaya khan ho reng ma se an mi mal nun ero anin shil ton te chiam lawa chutia pasal hual boral anei ti an han sha ta ka chuan di ro chuan khongai mel hlom kher mai aum da na wang chuan a chan te mut adang lam vek thei ti sha in ka thareng lim tong ule naute kha kai kwang hi in phelang ti in hlim lui a han tuma an boruak po ajang khai le ta deve chu ei khama desert an han ei le a anei lai mekin naute chu balcony a awachwaka ni chu atla fel chia to a kol ero ala chen phu thung lungleng takin kol bul lam chu athlir vongvonga nun hi a ha thlak chen ti ro naute anung lama changin di ro chuan aron ti sapa ale hoiwat nangte chu iwan nei talalom in hausa a email chabok si bialpa chadeu inei le anga ke chu maba ka nei lo jeila tang dei sia ti in alo in bun ruak hok hoka di ro chuan akut ron wanin email chafe jok chuan in hausa ve thau bok nangte chuan nga chwa tur tal ila nei lom ke chu engteka ama kata ani ve thei don hleinem ati hnual raya an pani in kol bul sen chu an clear don tawang wanga zomuan sanginaw ve chu a hui papa a thlan tuina bual hu hne le a chian nu damin alo doma anu a omlawa apa a heklo anu chu omlo ma se amak lo anu shon ani miawa apa po chuan tinge nawa veilai na thau thlak the apa sal nen la an manang ti hlawangin anin bepop ngam to silo emergency atan tak mewa an man tluanga number chu dialin harsa ti email zet hian Efrem kha lo shilla naw ka nei don ani ati a atho hoka ada le ngal tuanga chuan arangin Efrem awakhewa abeng bula inupuin nawa ve mek ati a Efrem melandan adang lam ngal vek a chut puite chumel kwalin khwa a kakal angai thut mai min lo she thiam ru in biak na chu tuanga ho hian lo nei mai ru ti le tho arwal ngala aman mo zia chu ache dana changpuna lang reng mai akar la chuakin konglei thara chuan chak zetin khopui lam apanta a zovi hi alo ngai tha deu boka a in thiam lo ruviau ramhnuaya shwai ve mai te kha an tum thut na a ani raipuar ani si chetvel har sa ve bok si a khopuya la ani Efrem a ve thei bok si lo antan kong ti har tu ber chu zovi pa ani he mishing ver therlu tuk awang hian annu pa po anom shananga ya anu puinaw pailai po enkol theilo khopin ti hian omania ai ngei to achian chuan athin arim ut the zomwani soina mun lam chupan ngalin naw nei na wat po na chuan damile zomwani nawan loading rana anu pui chu alaina tak zetani boy pui tu tha po nei lawani si a daminen chuan an lawin shat ve to awangin chanchin alo shilwata anin biak mek lain doctor aron chwaka zomwan sangi chungte in omem aron ti a Efrem chuan apasal kani e sar engtin nge kanu pui chua ngai to mel de vin alo ti a akum kuru akaw thei tlat lo maya kan zai mai angai don ani doctor chuan ati a ole iti thei piang tiro naw te le anu tha se ka du ani mai Efrem chuan ati wata doctor po chuan zawi chu zaiturin a buat sei chanta a thatakin naw te hi alo piang chuak ngei turani boite thil i ei lo lutuk chuan i chautel telang inti har shamte arini nu pipui chuan afanu menglep lep chu melin atimol mola nu engma ka i chak lo ati tham chiaka apasal man ani atang khan tui a inti mai lo chuan chu thil sakhat a e ngai talo ataksa chawzwal chhok turin drip an khai zeu zewa awares a in zeu bok adang baya acher kwam bok apa mela mudu lawa apasal la azukan heklo aril ruwa enge omti shia thar satakani apasal adem na soitur omlawa apa ero ahwati ashiat ngoi apa awanga apasal chu jaila lut anga angai bur mayani
le lama ruat felan kha le chen na lo buma helpol azom ve ti ashil shemia lo kha na ati le bawk ma se ruat felatluka mangai hi anei thei to in ring lo adam chan ang hial anei kha ani ve a angai dam thei em ang ruat fela po lak chhuah dan kong ipa ina zondon kha inti chak sham te anu ina ti lai chuan anui hak haka a hun laia engma ti thei chi lo a poito nu a che chuak ve le chau zel pa ka lo nei hi ka zak ati hoka anu po angoi ro mai hanti vak ngai na a shelo ni famyang Lucy in an vatlen chuan ani chu alo zarwaya alo phi sek to mai amang angti hairwala ni lo ebi chuan engtin nge I hlo the tu nge local ati twara tu man local lo ma se hei lo ente u ti in naute an mutir na pindana chuan a shwai luta khuma changa pensari vela tukvera oma bara omlo tukver le lam chu lo in honga lei atangin a sangwak lo bok amanda chuan azu thlek thuaka anwai chu komod pipe lu na ni in simena zu chhuah vekani naute pom chung chuan chetvel akhir ve fat mai theiani ebi chuan amanda kati theya top ke chuan ti ngai na ka she to lo poi ka tilutuk tuten emo min phia ru ve thoni in ka sia ati hoka do soi mel la apu si lo amanda angoi rana samala ading zum zu dringot ole abigail hei hi sia angche thodun pui che ka du lo viau na a kanaute ka hmule theinan nang hian min pui don ani ka fapa kha izongang kein ka ti the ka ti bokang ishe thiam ti ro ati takal kala amit meng vot zeta wang chuan athu hnial chu har sa khopang le ebi po chuan bu ngat pa in ka ti nge yang ati nge chara dik tak chuan amanda chu sarkar lamtan po mutmo nar mo a nei thei ani vak to lo anna aban san miawa helpol lamte nen anin thurwa lang ti bak chu han lo thon tur te chiama omri lawa ebi pon apui nge chu arin mana khan lo piang to ila tu na kalyam hi kanat pui lo tur di rose status chu engkim ka sia asin ti comment tu a murwal chuan a phone a thlau topa a mai a hup ngal vat bok chunzom zel tur